Prepare them, Lord, to hear a word namhla egameni likaJesu. Any distraction namhla ayinasabelo kule ndzawo egameni likaJesu. This is your church, Father. Lead us, Lord. You are following you, Lord, egameni likaJesu. You are our King namhla, the King of Kings, the Lord of Lords namhla. Let your power manifest in this church egameni likaJesu. Let the Holy Spirit be filled in this church right now by the power that raised Christ from the dead namhla. Akakophatha Simakadze la kule ndzawo egameni likaJesu. Thatha over, Simakadze. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Yes, Lord. Take over, Lord. Akekho. Akekho. Yes, akekho. Akekho. Akekho yena. Uyinkosi. Yes, Lord. Uyinkosi. Jesus. Yes, Lord. Emhlabeni nasezulwini. Akekho ofana nawe. Satan secret is revealed. Hallelujah. Satan attacked man. Satan attacked Jesus. Satan attacked the apostles. Satan attacked everything that is of God. Satan attacked the saints. Hallelujah. All activities that are based on God, Satan is attacking them. Hallelujah. He attack your wisdom. He attack your life. Oh Jesus. Yes, Lord. He attack your finances. Oh yes, Lord. Let me tell you today, namuhla. Oh Jesus. Satan uya attack. Is attacking even the church. Is attacking even the church. Is attacking even the authorities of this church. Is attacking even of the attacking the country. Is attacking the world. Is attacking all the continents. Satan keep on attacking, attacking, attacking. Hallelujah. As long as you start the work of God, Satan is attacking you. Waqala wena umsebenzi kaNkulunkulu, Satan bese kahle emehlo kuyakubuka. Ukathi umuntu wayona ukuthi once you start going to church, they will start whispering about your name. Hayi wena uthi esontweni, soqala esontweni bengcono. Why? It's because they are attacking you. It's because there's something uSathane labona ukuthi kwaNkulunkulu otawendeka akakufuni yena. Hallelujah. Once you start the activities of Jesus, Satan is attacking you. Labanye ba-attack because banebudlabha. Angeke sisanakuyekele ukuthi umfana kaNkulunkulu ehamba uyona uyomagede sibhekana mhlala ungena khona. Budlapha lokho. Uya-attack la because of carelessness. Hallelujah. Once Satan start to see angels moving up and down, letingilozi atimani tisukele atisukele lide ezulwini, zisuka because tilethe umlayeto, uyeva uNkulunkulu bese uyathumela, tiyehle tilethe umlayeto noma tilethe impendulo, bese tiyajika tibele emva. Once Satan start to see, waqala kubona ingilozi tehla tenyuka, nayo bese uyasondzela. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Yes, Lord. Labanye uba ubese ubafaka to the test, Satan. Because it's when uyathanda inkosi. Wokuthi wena uyathanda inkosi. Okay, wena usutawushada. Belokufaka to the test. Kuthi ngalesikhathi akubona uSathane sekukhona utangivetela a great man letakuthatha ikuloboli wena umfati bese kuletha umlothwele akunike imali usangane uphethe. Kana kusuye ukuthatha. Udlala ngakho. Hallelujah. Hallelujah. Baba namhla la umfana kusimakathe egameni likaJesu. I command any demonic setting lo mfana ayinasabelo. Any distraction, any manipulating from the pit of hell, from the devil, ayinasabelo namhla egameni likaJesu. Nkulunkulu Abraham, Nkulunkulu Isaac, Nkulunkulu Jakobe, namhla sengibita wena ngishilo ngasibonana ngebakho simakathe. Deliver him, Lord, him, Lord, egameni likaJesu. Deliver him, Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God. Amen. Yeshua. Bantu lobathi wena kutsi bebakuthanda, abantu bophila nabo bakusukela bakuvukele bakwenyana leni. It's because Satan is attacking you. Le nto yenteka le umuntu bophila naye, niphila naye nijabule, inhliziyo yakhe ivulekile naye ivulekile kuye, but all of a sudden akujikele. You go to an interview, batshele ukuthi buya in 2 weeks, vele bakuthembise buya in 2 weeks, uthi uyagaza 2 weeks aphele, kuphele 2 weeks, kuphele 2 months, kuphele 2 years. Jesus. Oh yes, Lord. Oh Jesus. You are dreaming with the number two embhedeni ulele, but with the number two. You are dreaming. Satan is attacking. Hallelujah. Bakahle labangeva ukuthi kusho ukuthini. Hallelujah. Oh Jesus. In destiny, if something doesn't make up or doesn't match up, you force. Nakungahlangani, na ufuna kuphumelela, uthi uyazama kungaphumelela kungahlangani, forced. You forced. You forced in prayer. You've changed the way you pray. Now uthandaza kanye ngelanga, you thandaza two times. Now uthandaza two times, uthandaza three times. Sometimes you double up. Now uthandaza two times, uthandaza four times. Naku-athekela wedimoni, vuka uthi ngeke ube uvuka wayi kusukathi ukevakathelwa dimoya uqeda kuhlaba lenhlanda yakho uyalala futhi. Stand up and pray. Force. Force. If that door closes, force to open another door. Because Satan will attack. Let me read the scripture that we're going to read today. Oh, yes, Lord. You can write it down. Satan's secrets revealed topic. Matthew 12 verse 12. Matthew 11 verse 12. Amen. Matthew 11 verse 12. You write it down. You can write it down. John 1 verse 19 to 26. Amen. John 1 verse 19 to 26. John 1 verse 19 to 26. You can write it down. Amen. Galatians 3 verse 1. Amen. Galatians 3 verse 1. 2 Corinthians 2 verse 11. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Job 1 verse 6. Job 1 verse 6. Job 1 verse 6. Yes, Lord. Yes, Lord. Job 1 verse 6. Revelations 12 verse 9. Amen. Revelations 12 verse 9. Yes, Lord. Revelations 12 verse 9. Let me repeat. Hallelujah. Matthew 11 verse 12. You write it down. John 1 verse 19 to 26. Amen. Galatians 3 verse 1. 2 Corinthians 2 verse 11. Amen. Job 1 verse 6. Revelations 12 verse 9. Hallelujah. Let's clap hands for the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Matthew 11 verse 12. You open it right now. You read the short version. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth the violence, and the violent take it by force. Amen. Ngishilo ngathi if iminyaka avuleka i-forced. Amen. If Satan attack ngala avula ngala. If Satan attack ngala avula ngala. Amen. Satan attack you in church. Amen. Akasathi Satan angene esontweni attack. Let me tell you the truth. Why? Ngisho ngani lokho? Because he even doesn't fear to come where God is sitting. Amen. Bakuhlebe kanye esontweni, you leave the church to go. Amen. Which means you just one bullet from Satan's attack, you are down. Amen. But bongakhona vele kuba ngumake mfundisi. Bongakhona vele kuba ngumfundisi. One attack. Bongakhona ukuthi bakugqobe ube ngumfundisi. Amen. Just one attack and then you're down. No. Ngifuna abazalwane abanathi bona ngeke I force matters even if kuvaliwe kuyavula noma kuthiwa bangikhuluma kabi, I continue praise God, I continue worship God egameni lika Jesu. Amen. Oh Jesus. Amen. Oh yes, Lord. Read the short version. Kusukela etikhathini taJohane umbhaphatisi kuze kube ngulamuhla, umbuso wezulu uyaphanga. Umbuso wezulu uyaphanga by force. Uyawuphanga by force. Hallelujah. Remember part one, I talked about the Pharisees, the spirit of Antichrist. Satan was rebelling. Satan began rebelling. Ngaso ngathi part one ngishilo ngathi this is part two. Part one ngishilo ngathi Satan wanted to run a parallel government. Ufuna kurana i-kingdom yakhe lenye nasibakasa rana yakhe naye rana yakhe. Uthini phela khumbula ukuthi bamshayelani bamqoshelana ezulwini. Khumbula this is an anointed cherub. Akaranda ka. It's an anointed cherub. Listen, it's akusiyi Sathane ukuthi mhlawumbe Sathane umuntu nje bekangadiwe ezulwini bekadiwa was anointed. Wase uyabuka wathi he went to John and asked akaranda ka egameni likaJesu wahamba waya nje kuJohn obuta selokufuna Jesu ukhumbule ukuthi Sathana ka understand ukuthi who's going to be the savior ngibani otoba yisavior kulo mhlaba so lokufuna yena aka understand ukuthi kuna Jesu utawuba khona wazama ukuthi uyamfuna through Herod weva kuthiwa the major amtshela Herod because Sathane went also to the major ukuthi asa ema major atsheliwe ukuthi balandzani yethu yanjani inkhanya yethu but sagijima songena kaFaro kaHerod ayaphi kaHerod lisitawufunda iBhayibheli kuthiwa nakathi immediately nasangena kaHerod yanyamalala inkhanya inyamalaliswa yini is because Sathane uyabona uNkulunkulu uSathane ufuna ku-attack that is why yayinyamalaliswa be unyamalisela nyama sesiHerod ahlale phasi athi laba labo ngase baphili kahle base sebaphuma again esevele ekhanyeni leni ufuna Herod ufuna kusebese bamtshela Herod lesabuye uthi nangibuye kodwa ningitshele nami ngihamba komoshi phakathi inhliziyo yakhe sifuna kumbulala so uyafuna sathana kade ukuthi ngibani leseva Yes, Lord. Read. Baze bambuta lamaFarisi bambuta babuta Jona Jona ebadida. John 1 verse 19 to 26. Read for me. This is what the version. Lobu bufakazi baJohane mhlazana emaJuda athumela abapristi nemaLevi. Baphuma eJerusalema kutembuta bathi, wena ungubani? Wavuma, akazange aphike. Wathi, angisiye mina Kristu. Uyayiva le nto? Sebafuna Kristu langakhona. Bafuna kumbulala. This is Satan. Satan is attacking. Amen. Hallelujah. Amen. Lord Jesus. Yes. Amen. Qhubeka. Base bathi kuye, kepha ungubani? Tisho wena ukuthi ungubani? Khona sitebaphendvula laba labasithumile. Uyayiva le nto? Bathunyiwe. Tisho ukuthi ungubani awusiyeni lo Kristu. Bafuna bese babaphendule bathi simbonile Kristu bese bathi bamusa qobo. Amen. Qhubeka. Yena wathi, ngilivi lalomemeta ehlane. Oh Jesus, John confused them. Yes. Lungisani indlela yenkosi njengoba asho Isaya umprofeti. Labanye kuletithunywa bekubaFarisi. Bambuta ke bathi, pho ubhabhatiselani nangabe awusiye Kristu noma Elija noma umprofeti? Johane wabaphendula wathi, mina ngibhabhatisa ngemanzi. Oh, I baptized. Kepha la emkhathini wenu kumele ningamanzi. Uyayiva le nto? So bathi damoja John. Uthi kepha la emkhathini wenu kukhona ningamanzi. Amen. Hey. Lalela, Sathane ufuna ukubulala lo mlaphi. Uve kahle, wathi kahle Sathane ukuthi ukhona lokhona la usave lo mhlaba. Because wangalandela lo logic ukuthi wonile ezulwini bamshayile bamehlulela ingilosi takhe kuba walusa ingilosi. Sathane wacela walusa ingilosi letinye ting-130. Watilusa tavumelana naye batishaya tehlele emhlabeni. Wathi futhi ukuthi. Loko la mhlabeni simangazawuthumela umuntu la mhlabeni into ba against yena. Amen. Hayi kusakade. Sathane phela is very clever. Was an anointed cherub. Ungamthathi kancane Sathane. Labanye bevuka Sathane bafuna kuze baze babone amuke kuqhamuke isilwane esikhulu Sathane. No, Sathane is a spirit. Amen. Hallelujah. Ukwata kabi nangishumayela that type of sermon. Ukwata kakhulu because ngireveal the secret yakho. Amen. Let me read the English version. Yes, Lord. Yes, Lord. Now, this is the testimony of John when the Jews sent priests and Levites from Jerusalem to ask him, "Who are you?" He confessed in verse 20 and did not deny, but confessed, "I'm not the Christ." Verse 21, and they asked him, "What then? Are you Elijah?" He said, "I'm not." "Are you the prophet?" And he answered, "No." 22. Then he said to him, "Who are you? That we may give you an answer to those who sent us. What do you say about yourself?" He said, "I am the voice of the one crying in the wilderness. Make straight a way for the Lord, as the prophet Isaiah said." Now those who were sent were from Pharisees. And they asked him, saying, "Why then you baptize if you are not the Christ?" Ubhabhatiselani nangasiye Christ? Hallelujah. Oh Jesus. No Elijah, ungasena Elijah, ungasena prophet, ubhabhatiselani? Oh yes, Lord. John answered them, saying, "I baptized with water, but there is there stand one among you whom you do not know." Ukhona lesemkhathini wena elingamathi. Amen. Uba dida more, John. Bayasangana. Hallelujah. "He is he who is coming after me. He is preferred before me, who is the sandal strap I'm not worthy to loose." Hallelujah. Satan attacked the church. Satan attacked ibandla. Al-attack ibandla in such a way ukuthi asebenze demzwa lelisinene ngiyamthemba. Amen. Lethi mina hayi siyamthemba lo. Amsebenzise. Amen. Ningacabanga uSathane will come manifest as an ugly animal. Can manifest as a beautiful lady Amen. coming to this church. Hallelujah. Hey. Oh Jesus. Yes, Lord. Why Satan is not afraid? Satan is not afraid of many things. He's not afraid. Satan akasabi even the presence of God akasabi because uyaqhubeka attack. Amen. Hallelujah. Ukhumbule phela kwathini ufuna kuba exalted naye aphakame njengaNkulunkulu afana atifanise njengaNkulunkulu bamshayela lokhu la lezulwini. Amen. Hallelujah. Lo munye angaze afunde iBhayibheli athi angabona ukuthi ufunda iBhayibheli alithathe iBhayibheli azalele etikwalo acabanga ukuthi angeke attack ukuthi noma leli etikwalo afike ebusuku sethi aqhize tshela kuthi bathi egama likaJesu ubathi sekuyafika leni because akasabi. Amen. Hallelujah. Amen. Noma ungafasta 30 days noma ungafasta 3 days utathi ungaqeda lokufasta ungaqeda sathi phela qhubeka nafika attack. Amen. Leni is because awukafunzi the secret yakhe. You must learn the secret of Satan. The secret is Satan is against anything that is of God. Konke lokungaNkulunkulu is against it. Asobani lokuthi abantu bana lokuhla kwenye kwangithanda. Don't like it. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Why? Because remember, he said, God said, it is given us dominion. So sisinike amandla. Wasinakasibita la emhlabeni, wasibeka la emhlabeni wasidala, wasesinike amandla. He gave us dominion. Kanti bekasiganisa bekavela sakhona. Ucabanga ukuthi ungakhazi mina emsebenzini, ukhazi mina emsebenzini uzofika bese kuthiwa wena ngumphathi, umphatha lolu mkhathi. Uqala umphatha kahle lo muntu. This is what happened even here. Satan is an old story. Bamqosha kadzeni ungadala bokhokho bakhe nabokhokho bakho bokhokho bakho bangadala. Bese kuyafika uNkulunkulu ufika wadala umuntu, let us make man. Let us make man as our image. Uyamdala umuntu bese uthi kulo muntu ke utaba nemandla etwako konke. Then Sathane ucabanga ukuthi kuphi wena la? Uyajabula. No, that is why he's busy chasing people. He's busy attacking the saints. He's busy attacking men. Hallelujah. He's playing with your mind. Udlala ngengqondo yakho Sathane ayidlala ngengqondo yakho attack. Ucabanga ngenye into wena. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Oh, Jesus. Yes, Lord. Lokudlala ngengqondo yakho lokunye kukulimata indlela ocabanga ngayo le ndlela obuka ngayo tintfo lokhu sikubita nge-witchcraft bese kubita nge-witchcraft sothi buthakathi so uya-athaka sathana ngalo buthakathi. Hallelujah. Uthi Pawula kuGalatians 3 verse 1 uthi ke, "Oh foolish Galatians, who bewitched you?" Angifundzeleni. "Oh foolish Galatians, who bewitched you?" Galatians 3 verse 1. Hawu maGalathiya lalibele. Seniyengwe ngubani? Akusini yini lenakhonjiswa emehlweni enu kuthi Jesu Kristu wabethelwa? Hallelujah, bamba lapho. Aqhubeke Paula, aqhubeke athi Sathane has got devices. 2 Corinthians 2 verse 11. Mfunzelele. Aqhubeke athi Satan has got devices. Amen. I device. Kusho ukuthini kuba ne device? Kusho ukuthi kunetindlela letehlukahlukene teku-attack. Amen. Uya-attack nemfana omncane. Amen. Umfana omncane bashayane kodwa lona nemfana namakhelwane sekuxabene namakhelwane wakho ngenxa yemfana. Kulo nje bantwana sekuxabene namakhelwane. Amen. Kanti laba ngakukhaliswa kuqala bakhaliswa thina ngala. Amen. But ngalokuthi Sathane ufuna ku-attack ubonile ukuthi laba makhelwane lobu ngathi bayakhona nawe usintana khona. Amen. Makhelwane umntwana makhelwane umntwana wakho baqabane bodwana balimatane bodwana bese kusuka usindo ngoba makhelwane senicabene kanjani namakhelwane aniyophinda nikhulumisane nizo niyofa. Amen. He uses devices, many devices, meaning tiningi tindlela tisebenzisako Sathane when he attack. Praise team. Utawuletha a good looking gentleman. Amen. Kanti leyapha ayisi good looking, is normal looking. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh Jesus. Read for me. 2 Corinthians 2 verse 11. Corinthians 2 verse 11. Siyawati emaqhinga aSathane. Yawati amaqhinga Sathane. Ngakho-ke akukafanele simvumele asehlule. Akukafanele simvumele asehlule. Niva kahle bazalwane. MCC akafanele simvumele asehlule. Siyawati amaqhinga Sathane. Satan can use anything, anything, anything. Angene kumzalwane la ambona ukuthi lo mzalwane lona akasithatha ukukhulumela futhi angene kuye. Asangena kuye bese ukukhulumela futhi bese kuqabana libandla bese nokukhuluma ngalo nokukhuluma ngalo nokukhuluma ngalo bese kuyahlakana gcine kuvakala sikuwena ukhuluma ngalo ukhuluma ngalo uhliphike libandla. Niyawathi amaqhinga Sathane. Anowathi. He's got many devices. Amen. Many devices. Isuke nje ukuthi nje lona abekafaka isikibha sesontweni lona abekafaka isikibha sesontweni seyisukile. Has got many devices. Into lencane. Amen. Uzosubona make ndwandwe ahleka na medium uhleka so uthi bahleka wena bahleka zabatana. Sayisukile. Akuphindile lapha ngibona bangihleba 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 bangihleke baze bangihlebe baze bangihleka. Jesus. Yabazalwane, bububo labasebenzi nabo. Amen. Asebenzi nabo bobo. Amen. Jesus himself abehamba nebafundi bakhe, but beka understand ukuthi uhlobo lomuntu Judas. Abe understand ukuthi uhlobo lomuntu. Uthi nganye ilanga asekamthathe ngale kiss ye betrayal. Uthi kuJudas eJudas yenta phela ngolukwe. Amen. Akazi Judas ngiyamxosha, hamba Judas ngiyaqosha, akazange. Kube nguwe. Ngawathi nje ngabe ukuthi umhlangano ngiyamxosha Judas kulabantu labahamba labo ngiyamxosha. Amen. Bathi hawu mfundisi sekuyini manje sekuxoshela Judas. Kube nguwe ngawamxosha. Once you discern the labanye baze once you discern the spirit sibaluleka kuloya ah so ukhuluma ngaye. Abaningi lokho. Hallelujah. Satan stand before God. Job 1 verse 6. Satan stand before God. Akakusabi Satan wena. Kusithola zakho lona akakusabi. Kuhlabela kakhulu akakusabi. Kuthi uyafasta akakusabi. Kuthi wena you meditate the power of God akakusabi wena. Let me tell you sisi, let me tell you mzalwane, Satan akakusabi. The only way la saba usaba ukuthi the Holy Spirit lamandla kaNkulunkulu la kuwe can manifest one day. Once they manifest usenkingeni yena. Nako la kusaba. Usaba le power yaNkulunkulu itawungena kuwe. The Holy Spirit that is in you. Hallelujah. Uthi how you are capable of. Hallelujah. Let me tell you, Satan came to Jesus many times. Satan came to Herod. Satan came to the Magi. Satan came to Peter. Satan came to Judas Iscariot. He came even to Jesus himself. Bongubani wena? Even inkosi yemakhosi wefika kuye Satan. Wafika kaSatan. He fasted 40 days and 40 nights. Wena awumane ngisho 10 days, awumane ngisho 5 days. Ngikhuluma ngenkosi bebeyifaste 40 days and 40 nights. Iya wafika Satan. Wena wathi ngisho 7 days. Job 1 verse 6. Read. He appeared. Kwathi ngalelinye lilanga emadvodzana aNkulunkulu atsatsa tindzawo tawo embikwaSimakadze. NaSathane watfolakala asemkhatsini wawo. Oh, siwona bani? NaSathane watfolakala emkhatsini wawo. Kubite uNkulunkulu usabona amadvodzana akhe ayeta wabitile. Wabitile uNkulunkulu amadvodzana akhe. Sekubonakala sekubona Sathane sewukhona naye sewukhona. Hawu. Kwase kusuka inkulumo. Hallelujah. Sathane mdzala khona. Uthi Jonah ku Revelations 12 verse 9 umvulele. Uthi Jonah, this is an old serpent. Amen. Mdzala akhona. Amen. Ngisho bokhokho bakho bangakadalwa. Amen. Sambulo 12:9 read. Nyokangwenya lomkhulu walahlelwa phansi. Nyokangwenya lomkhulu walahlelwa phansi. Leyo nyoka yasemandvulo. Leyo nyoka yasemandvulo, lalela, leyo nyoka yasemandvulo, which means le nyoka it's an old thing. Yekade yalahlwa, kade yalahlwa, yalahlwa yafika yenta lo mhlaba wa void, lo mhlaba wangabo wahliphika, yalahlwa yafika yona yana la mhlabeni waze wathi asakho umuntu. Amen. Hallelujah. Amen. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Ucabanga ukuthi kwentiwa yini? Usukatheni Sathane la asukela indoda ihambe yathwala. Usukatheni le ndoda? What does Satan tell a man? join occult. Ajoyine ma-organization lasatanic. Usuka kutheni Sathane? What does Satan tell a man to join satanic organizations that give them money, that give them riches? Usuka kutheni Sathane kule muntu lo? Kwentiwa yini? What does Satan say when that can make a man to kill his own child? Sometimes adle nengadi yakhe. Usuka kutheni Sathane lo muntu? Let me tell you, Satan attack. Amen. Wathini kule mfati loya kuthiwa nguJezebel? Lophethe uhulumende, but kuthiwa nguJezebel, uphethe uhulumende, but nguJezebel. Uphethe uhulumende. Is it normal for Herod ukuthi adasele umfana wakhe bese singakunika half of lo bukhosi babo? Kunormal lokho nokubuka wena? It's not. It's not. Because Sathane uya-attack. Usanga-attack umuntu athatha akhulume kubhetha. Lo muntu sometimes ente kubhetha, thathe ama decisions la ngasikahle, ente lokho naloka lokungasikahle. Hallelujah. Witchcraft is one of the ways. One of the ways Satan destroy individuals. Labanye baze bayahlanya ngabuthakathi, labanye bayagula buthakathi. Satan uya-attack. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. If you are with me, say amen. Just clap hands for the Lord. Bengasi umhlabeni kuphela nje Sathane kuthiwa was an anointed cherub. Ayikhona ingoma ehlaba yathi cherub nese rafi sima simene njengale. Kuthiwa wadeceive one third wetingilosi tasimakadze. Bekunetingilosi tasimakadze, walutha one third, watilutha kuqala, wasuyarebela against God. Hayi ukuthi ufuna kwathi kahle ukuthi ngeke akhone kuthatha kusimakadze, but ufuna kwakha kwakhe. Hallelujah. Ubonile ukuthi uAbraham benta umhlatshelo, bahlabe tilwane. Ubona uAbraham umhlatshelo, bahlabe tilwane. Yena ke sokuthi labantu akabadeceive, bahlabe abantu ababo. Hallelujah. Akabadeceive, ahlabanika le maringi ema powers. Asinike sine bafundisi lena sisi power. That's power of the pastor. Sifake lamaringi lawa la laneliso. Lawa la ngasi. Let me tell you the truth. There's something in the spirit that is happening right now. Amen. There is demonic activities in the spirit. Amen. Satan is busy attacking people. He's busy attacking the individuals. He's busy attacking the saints. Ubusy attacking masonto. Ungena esontweni, angene elinye isonto, angene elinye isonto. Aphumele esontweni, angene leli, aphumele angene kuleli, aphumele angene leli. Ukazi kwentiwa yini isibani bese bayakhwesha kuleli. Athi mina ngiyahamba kulesonto lenye kulelinye. Nakhona baphuza athole sona leso. Khanze kuna problem yona leyo. Le nhlebo noma ungayibalekela kuphi, Satan uyangena kuyo. Uyifakile konke laba bakhe. Uyifakile. It's a demon. Amen. Hallelujah. Amen. Oh Jesus. Yes, Lord. Amen. Oh, yes, Lord. Noma ungaba kuphi la emhlabeni, there are demons watching you. Amen. Ayakubuka. Hallelujah. Amen. If you are rising, Satan come. Amen. Hawu wena sewusidabana inkomo. Ungakayi kukhipha inkomo utifake emantini letingu-2, tibula tifake emantini. Amen. Ngeke kube ingoma etiningi. Njengoba ingoma etiningi but afika thina ndafika ndabona ukuthi kakhulu. Amen. He's trying to put you in this secret thing. Amen. I told you one day ngathi wafika la kimi sathana wabona because sathana ukuthi angabona ukuthi udangerous embusweni wakhe, udangerous lombuso lobumnyama, udangerous bese uyafika. Amen. Bese uyafika uyakulutha, uyadistracta because ufuna ukukususa kuloba dangerous wakho bese so yena so uyakuye. Hallelujah, hallelujah. I told you ukuthi sathane wangi-attacka in such a way ukuthi wathi wanginika imali etipho in a dream. Ngayala leni because ubonile ukuthi angithi kuba nginika imali etipho, ngikhuluma ukuthi maybe ngangifaka kula khakhi lelifisha elingaka lenakhakhi, ngihambe ngihlale ngifake ephakakhi, ngiyahamba ngiyabekisa. Maybe ngabe ngigqoka nje lokuthinte noma ngabe ngenda sure ukuthi khona le activity lengiyentako every day. Amen. Noma ngihlabe kukhule emhlophe, ngiyijibe inhloko, ngikhiphe le ngadi, ngithathe le ngadi ngiyifaka somewhere. Ngangadi kangenza njani? Why? It's because Satan attack. Amen. Hallelujah. Kunama-position ongengikhona ukufika kiwo unless you agree with the spirit. Let me tell you the truth, unless you agree with the spirit. It's either the Holy Spirit or another spirit. Kune position la ngifike emhlabeni, usaphile emhlabeni, ukhona la ufike khona because you have to agree with the spirit. It's either uvumela ispirit sasimakathe noma uvumela ispirit sasathane. Engayikhuluma le. Oh yes, Lord. Lalela, buka ukuthi Solomon kwenzekani. He agreed. Kuthiwa he offered 1,000 offering. Wanikela ngetinkomo, ngetilwane, wanikela naye wangena in an agreement, wanikela kuSimakathe. Then after that wase uyavela uNkulunkulu. He appeared through a dream, wanikwa isivumelwano because unikele. Laba lenikhamba bakhuluma bathwele, let me tell you, nabo they make agreements. They make agreements, then something noma lelo kuvela balesela imali khaze kugcwele imali ebhakedeni, noma loko balesela imali, noma balesela imali phela igcwele imali engenje because there's an agreement. This is what happened to Solomon. Na Solomon waba ne agreement nasimakathe, nalaba labanye bakhuluma ngokuthi bathwele, nabo they've got agreement. Some of the agreements are very dangerous to a human being. Lamanye maybe they need your blood. Sometimes lamanye they need your bloodline, one of your bloodlines. But they forgot ukuthi at the end of the day, Satan came to do three things: to destroy, to steal, and kill. Three things. This is what Jesus taught us. Jesus taught us that Satan, inhloso yakhe konke Satan la kwentako, uthi le three wetintfo: to destroy, to steal, to kill. Lo so kusinabangela agreement. So sinabangela agreement. Ufuna kwenteke kulo three. Amen. Labanye ke bese bakunika abantu abazayixhubeka mfana ukuthathe le. Amen. Kama khasele phela sothola lifa. Amen. Otherwise abantu abuyabheka umndeni uhlupheke, ubuyele back uhlupheke. Amen. Sometimes it takes everything. Wena konke Genesis, wena benethi inkomo, uthatha konke kukhwesha konke, kuhambe konke, basale baqale a Amen. Usala ke lapho udinga udlela ngabo. Amen. Azi abantu bazivumelwano. Up until a great man of God or God himself deliver that person. Amen. Because there are two people who have to deliver them. They have to deliver that person. It's either God himself or a great man of God. Amen. Kude ke, let me tell you today, kude umuntu lophakamako. Angakandi isivumelwane nespirit. Noma ungaya kuphi. Kude umuntu, no one rises without agreeing with either God or Satan. So be careful with those people who find them right, have their rounds and higher in they are known worldwide, they are known countrywide. Be careful with those people. Angisho ukuthi don't associate with them, but be careful. Ngithi wahlakanipha njengani? Njengetinyoka bhasha ningabi. Ningabi kuletinyoka. Question. What are the strongholds that by birth or from birth there is a programming? Amen. So kusitelo kusukela nawudala wena. Kusuke nakuthiwa kune stronghold. So sinawudala udalwe kuyiphi family? Udalwe family leyakhe sivumelene lesinjani? Lesi stronghold lesi kusiphi stronghold? Amen. It has levels. A program is active. A program is active. Kune program le ranako kule lineage yakho. Ngikokuthiwa stronghold. Amen. Hallelujah. It's a spirit. Now bese kuba kuwe ke nyalo ukuthi ufuna ucheck ukhanza ukuthi ngisiphi lespirit sirana ekhaya. Check yourself. Check yourself. After 2 to 3 years niyangcwaba. After a year kune tragedy levela ekhaya. Bantu bakini bayafunza baqede isikole but abatholi umsebenzi. Labanye abakhonjwe ngemvasi, labanye baya emvasi babuye baphathe certificate bahlale nabo. Look what is happening. There are patterns. Some are repeated. Sasale so attack manje kunake. Manje ke kunake. Always emndeni wakini niyaqabana. Always nahlangana nje ngenhlala ngiyacabana. Amen. Kuthiwa mkhulu wakho lotala gogo wakho walunywa inyoka wafa. Kuthiwe malume wakho lotala mgogo wakho wayefana walunywa inyoka wafa. Kuthiwa babo wakho walunywa inyoka wafa. Uyabona le party, you see this party. One the same thing is happening repeatedly. Amen. Let me tell you the truth. Satan is busy attacking your life. He's busy attacking your life. Ubusy Satan attacking impilo yakho. Amen. Uthola hayi sengathi ngithole ngcono nje, I got the best boyfriend ever, and then he died. Usetha ukulungisa amalobolo bente konke awuve kuthiwa uthole ingoti yemoto. Why? It's because kwaDevil lokhu kwasetha kwathiwa wena awunoshada, wena ngona ufuna uthathe lento. Amen. Ekhakini kuyafika lo gana lo uyamdalisa akamthathi uyagala lo munye uyamshiya sebahlukene akamthathi nalo kanjalo kanjalo so una 5 yabantwana abahlukile. Cathi normal lo si normal. Amen. Nambuta lo weqala ahlukanisa yini wafa, lo wesibili ahlukanisa yini hawu lo wangishiya wahamba ngadiwa, lo wesithathu ke kwenteka bonke ba. Let me tell you that today we have to be delivered. Kunebantu abadeliver. So that attack impilo yakho, busy attacking your life, is busy attacking your life. Amen. Bakuthembisa umsebenzi, uzama ukuthembisa umsebenzi. Two companies they promised me job. Nalona usubuye after this week, usubuye after 2 weeks uyayalela kuthiwa hayi awubize usihlole futhi the following week. Amen. Khona kwasakulungisa. Hhayi kushaye lesikhathi siyahlula kuthiwa hhayi kukhona sohlola la ngale kuthiwa kusesemini. Discovery sinemkhonyo uvule khona mane asathi usukuphi but ngesiwanyele kuqasha sekumile ekampaneni. Leni once you uphose nje ucishe uthole into ungayithola. When you're telling yourself ukuthi how my life will never be the same, only to find this tragedy after tragedy. Satan attack. Unless you agree with the spirit. Bese kuyafika wedwa usakutshela ukuthi naba sangoma basangoma nyalo nje ngabe nyalo ukuthi abantu labo ukuthi balapho uthola imali ngakutshela la kunika imali mina ubathi yabuka wena lento yesono sonke sonke naso la bangifundela ngithandazela uza kusebenza ngithola lutho bathe uhle khuluma ngawe ngakutshela ngasi basangoma ngabe ukuthi abantu bathi ukuthi balapha bathula ukhona kubuta ukuthi tingaphi basifuna besakubuta demon tingaphi tangoma ti-millionaire? Amen. Zero unless nasithwele. Hallelujah. This thing, bazalwane, doesn't work like you think. Amen. Ayisebenzi ngale ndlela sicabanga ngayo thina. Kulalo mfana uyakhula, the same problem. Nalo uyakhula, the same problem. Nalo uyakhula, the same problem. Athi ewe owazi wayo ewe lowo owazi wayo. You need to agree with the spirit. Right now, never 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 Jesus. Choose Jesus. Akarandaka. Choose Jesus. Khetha Jesu. And then you agree with the spirit of the Holy Ghost. Then from there, your life will change. You'll never be the same. Khetha Jesu, your life will never be the same. Laba ngaphila Jesu, bakhetha Jesu. Khetha Jesu. Choose Jesus. Choose Jesus means choose life. SeBhayibheli ngimbekele kunekufa kunekuphila. There's a curse, nesiqalekiso. There's a blessing, nesibusiso. You choose. You choose between life and blessings or curse and die. Amen. Ewe lowo uyaphila Jesu. Ewe lowo Yes, Lord.